Hello everyone, this is TKK Weekly News. This news is reported by me based on my fully biased opinion. Today's news is this one. DHC chairman uses racial slur to Korean to bash Santry. DHC is one of the biggest Japanese beauty and healthcare company. This Japanese article published on the company's official website this November and spread on 16th December on Twitter, which says for some reason the models hired for Santry's commercial are almost all Korean Japanese, and that's why they are mocked online as Chontry. From the celebrity we use for promotion to everything else we do, we are a purely Japanese company. Chon is derogatory term for Koreans in Japan, which used as discriminatory. So they mix, Santry and Chon, and he calls this one as Chontry. DHC! Oh, fuck! Okay, then HuffPo Japan tried to make contract with DHC, but they just answered there are nothing to mention about it. Also, HuffPo Japan asked Santry about this one. Santry answered, Santry has a human rights policy and as a basic thought, blah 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 blah. Literal. This is brief explanation of today's topic. Today we have a guest, Takuyuki. こんにちは、Takuyuki です。Takuyuki, what is your first impression about this? そうですね。初めにこの記事が Twitter で人種差別として広がっているのを見てびっくりしました。まだこんな企業があるのかと。サントリーより優れてるってことを言いたかったんだろうけど、さすがにこれは許せませんよね。僕はそのチョントリーっていう言葉は聞いたことないんですけど、ちょっと許せないですね。その韓国と日本が政治的に衝突が絶えない。それはあるんですけど、韓国政府が嫌いっていう意見を持つのは全然いいと思うんですけど、韓国政府イコール韓国の国民、そして在日コリアンといったようにそれを一緒くたに考えてしまう、そんな考えがちょっと危険かなというふうに思います。 Okay, it is kind of stuff normal in Japan? 決して普通ではないと思います。 According to research from BuzzFeed News, the chairman repeatedly mentioned about Korean people. This is original article published on Company Overview on February 2016. Kind of long, so please read by yourself. But I will explain shortly. In short, he says there are a lot of Zainichi in Japan. Zainichi means naturalized citizen whose ancestor came to Japan 3 or 4 generations ago. And there are a lot of them talking bad about Japan all the time or trying to form Zainichi group. He called them as fake Japanese. And he explained problem about Zainichi. Lastly, he concludes they have to go back to their country. Oh, fake Japanese. 日本人になりきってる？Did you know that, Takuyuki? 知りませんでした。読んでみると少し理解できることもあるというところも正直なところでありまして、例えば海外のルーツを持っていると他の国から賄賂をもらっているのではないかと思われてしまったり、日本のためではないのではないかっていう思われるのは、ある意味自然かなというのは思います。ただ、日本で育ちながら海外の視点も持っているから日本もこうすべきという考えが出るっていうのは私の意見であり、日本で育つと腐っても日本のことを考えてしまうっていうのが、一当事者としての意見かなと思います。ただ文章から海外ルーツの人をとてもバカにしてるようなことをすごく感じられて、それは本当にとても不快ですね。Okay, I don't think it's good to mention this kind of racial slur as chairman. What do you think to solve this problem? そうですね、関わった企業が差別を助長するならもう取引しないといったように企業が責任を果たすべきなのではないかと思います。私は、ツイッターでこの会社は広告を作る際に、外国のスタッフを入れさせなっていうことをやっているみたいで、それに対して広告代理店もクライアントの意向でと言って従っていたというツイートを見ました。ツイートの真偽はちょっと分かんないんですけど、その広告代理店がその多様性を掲げているのであれば、この会社と取引しないといったような手段を取るべきかなというふうに
思いました。そのこの会社がスポンサーをしている企業があるっていうことからも、やっぱり差別的なことをしてたら他の会社が声を上げて、そういうこと良くない、私たちは契約しませんといったことを言う必要があると思って、そこに企業責任が求められると思います。 Okay. In my opinion, movement from customer, such as demonstration, is much more important than company responsibility because companies do not change by themselves. They are changed by consumers. As a result of demonstration, companies change their strategy and reflect on their mistakes. What do you think? そうですね、それはちょっと難しいですね。やっぱり日本だとちょっと意見を持っているとちょっと嫌がられる傾向にあるんかなって最近感じてまして、それと同時に、自分でわざわざ行動を起こそうとも思わない。政治への参加率も低いですし、自分で社会を変えようと思う人が少ないのかなと思います。恥ずかしながら私も最近までそうでした。ただツイッターなどで自分で意思を表明しようという人は増えていると思います。 Today, we reported news about DHC. What do you think about it? I keep continue to think about what kind of stuff company have to do and we should do to make better society. Please write down your comment. Thank you so much. ありがとうございます。